Bekeng. Ya o dumedisa motsebi wa ka ile ke leboha o memelwa hape ka jeno re nke ke be ka mo ke bonang ka teng ka Eya ntate. ke ile ka bolela hore ke ka moo mahlo a ka bonang ka teng ke se ka tsitsisa ka dinotsi Eya ntate. ha di sa kgowe Ha di thakgowe ntate. tsela e dipakeng tsa Bothabothe le Mokgohlong e ne e loketse ho pharalatswa le ho tiiswa ke mosebetsi wa pudihadi o simolla, empa e ntse e eso etse letho le hoja e baketse basebedisi ba yona mathata a akgang tshenyeho ya thepa e tsamaiswang ke dilori tse kgolo ebile e kwalwa kgafetsa ke tsona dilori tseo ho senyetsang basebedisi ba bang ba yona nako. Se bonahalang le ho tipa sekgole ke hore e tla re mosebetsi wa pudihadi o fela tsela eno e tla be e le siyo basebedisi ba yona ka dinako tsohle o se moo ba ka hlolang ba tsamaya teng ha bobebe. Pele ho ahwa matamo a katle le mohale ho ne ho ntlafatswe ditsela tse kgolo tse isang thepa dibakeng tseo tse ileng tsa tswela metseng ya teng molemo o moholo ba ntse ba imona menwana ka tsona le jwale. Maparamente a lekgotla le busang Engelane a eme ka maoto a re Tonakgolo Keir Starmer a phethahatse moruo wa hae wa lekgetho kapa a itokolle pusong. Maparamente a mmuso wa Lesotho le balatedi ba ona a re ha feela e se mokgothu ya busang ha ana bothata le ha Tonakgolo Matekane a bonahala a kititlela phethahatsong ya ditshepiso tsa boiketlo ba hae tse kang ho thibela boshodu ba diphoofolo ka ho fa mapolesa a sefofane sa ka dinako tsohle, ho fana ka meputso e phedisang ho basebeletsi ba difeme, ho ahela basebetsi ba difeme matlo, ho rekela basebetsi ba difeme dikoloi tse tlang ho ba isa mesebetsing, ho fana ka inshorense ho mehope le ho bomahlalela, mmoho le ho bula mesebetsi e metjha ka bongata, mmoho le ho etsa hore ho se be le mobu wa temo o lalang ka dinako tsohle. Tabeng ya ditharisi ho na le tokomane e hlahang mose e reng mmuso wa Lesotho ha o ela bootlwana ho Amerika hore o se fise ka makgetlo a boima a madibohong Lesotho le tla romela masole a Lesotho DRC Congo ho ya boloka kgotso molemong wa Amerika. Hape mmuso wa Lesotho o tla amohela ditlhodi tsa molao tse dinaha tsa habo tsona di hanang ha President Trump a di busetsa ho tsona. Sengodi sa tokomane se re mmuso wa Lesotho o hanne ho tswa puo ha se o botsa ka ditaba tsena. Letona la Kgwebo le Mesebetsi e Meholo la Lesotho le se le latotse ya ho iswa ha mabotho a Lesotho DR Congo ha ke ya mo utlwa ho tse pedi tse latelang eo. Re se re tlwaetse ho utlwa ba buellang mafapha a fapakaneng a mmuso ba latola taba kajeno ba tsohe ba e disa. Re tla ke re bone hore na lekgetlong lena se letona le se latolang na ha sena ho fetoha nnete boetsa. Long life mmuso wa Lesotho, long life. Long life ntate. La bila o lo mhlophe moholo. Dikgoba ntate. Ka jeno ine ona tshwere matshwetla go ra tshwere hey ho nonne ka jeno. Hey. Mohlophise moholo o di bona jwalo.
ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo. Ntate o di bona jwang? O se a boletse hore na o di bona jwang? Setsiketsi ke sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo.